Selamat pagi, Mbak. Ya, Mbak. Perkenalkan, saya Vela, mahasiswa dari Poltekkes. Gimana, Mbak, kabarnya hari ini? Lagi gak enak badan ini mbak, Yang dirasain apa, Mbak? batuk. Eh, Cuma dahangnya tuh nggak mau keluar, terus sesak nafas juga. Oh, udah berapa hari sih, Mbak? 3 hari, Oh, tiga tiga harian. hari. Terus udah coba periksa ke dokter belum? Belum sempat Begini. minum obat di rumah tadi udah. Terus gimana, Mbak? Kalau tiduran kayak gini rasanya sesek nggak? Bisa. Jadi kalau lagi sesak kayak gini harusnya itu posisinya tuh semipolar. Semipolar itu posisi duduk 90 derajat. Jadi mbaknya duduk yang tegak. Saya bantu ya mbak. Bisa pulang lagi kayak sambil membantu. Nah kayak gini. Nah kayak gini ya mbak. Ya. Nah kayak gini itu bisa mengurangi sesak nafas. Soalnya dari pernafasan dari dadanya itu lebih bagus, lebih banyak menyerap oksigennya ya mbak. Gitu. Terus kan dari dahnya susah keluar ya. Di sini. Iya, jadi kalau susah keluar nanti saya ajarin ya, namanya itu batuk efektif. Tujuannya biar nanti bisa batuk dengan benar, biar nanti dahaknya keluar, biar nanti pasnya itu lebih plong gitu. Praktekin dulu, nanti mbaknya bisa mempraktekkan ya. Terus sebelumnya ada alat itu nggak buat menampung nanti dahaknya kalau keluar? Ada mbak. Mana kalau saya boleh tahu? Mama saya pakai ini. Oh iya, pakai ini nggak apa-apa. Nanti dahaknya dibatukin di sini ya. Saya ajarin caranya. Yang pertama, tarik nafas 4 detik. Tarik nafasnya lewat hidung, terus dikeluarin lewat mulut. Tarik nafas lagi, keluarin lewat mulut. Tarik nafas lagi, keluarin lewat mulut. Nah nanti kalau misalnya mbaknya udah pengen batuk, nanti langsung dibatukin yang keras gitu ya. Nanti langsung dibatukin, dimasukin ke tempatnya ini, ke sebotolnya. Terus nanti saya observasi kalau misalnya bisa keluar dahaknya, nanti saya observasi ada warnanya, ada bentuknya, sama teksturnya, nanti biar saya tahu gitu. Nah terus biasanya kalau misalnya batuk gini, biasanya tuh enaknya tuh dikasih itu mbak, minumnya tuh yang hangat, biar nanti tenggorokannya juga enak tuh. Terus kalau bisa tuh makannya tuh juga dijaga ya mbak, biar nanti cepat sembuh. Jangan minum yang dingin dulu, jangan makan yang kayak berminyak gitu. Terus kalau bisa posisinya kayak gini ya mbak, banget. Terus kalau pengen tiduran ya nggak apa-apa, tapi posisinya rada ke belakang dikit aja, jangan bener-bener tiduran gitu. Bisa dipraktekin batuknya mbak, minta tolong maskernya dibuka. Praktekin ya mbak, seperti saya bilang tadi. Gimana, udah maksud? Udah, tarik napas ya. Ya, keluarin, tarik nafas, keluarin, tarik nafas lagi, keluarin. Udah pengen batuk belum mbak? Belum. Terus ya mbak, sampai sampai mbaknya pengen batuk. Udah keluar belum mbak? Udah. Oh iya, kalau saya lihat ini dahnya kental banget ya mbak. Jadi nanti bisa dipraktekin terus biar nanti rasanya plong gitu ya mbak. Udah. Ya, terima kasih. Ya, terima kasih ya mbak. Ya.